تاريخ، تواريخ، тарих. أدب، آداب، أدب. لغة، لغات، тіл. Мысалға, ағылшын тілі және араб тілі деген секілді. قطار، قطارات، пойыз. قادин, قضات, судья, соттаушы. مبكر, ерте. متأخر, кеш келуші. يمين, оң жақ. يسار, сол жақ. بركة, береке. فنجان, فناجин, шыны, стекло. قطعة, قطاع, кусок, бөлік. حلوى, حلويات, тәттілер. جدا, өте. مصنع, مصانع, фабрика. وجبة, وجبات, бір реттік тамақ, порция. خياطة, тігінші, әйел. تاجر, تجار, саудамен айналысушы. تأشيرات, تأشيرات, فيزا. دولية, دول, مملكت. شركة, компания. جوية, әуе. صالة, зал. مذيع, مذيعون, диктор. قيام, тұру. بوابة, بوابات, ворота. تقريبا, примерно. حتى, дейін. دور, أدوار, этаж. إجراءات, إجراءات, إس. جواز السفر, паспорт. وطن, أوطان, وطن. موظف, қызметші. مع, бірге. بريد, برود, почта. صف, صفوف, сап. Дәл осы жердегідей дәптерлеріңізге көшіріп жазып алыңыздар.